Jo, dat ass natierlech net esou gutt fir eis hei uewen, well mir kréien näischt mat. Mir, dat sinn de Luc Lang an ech. Luc, schéine gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg, Camille. Du kënns eis iwwer eppes schwätzen, wat elo net grad direkt bei dat dote passt, mee wat een eventuell am Laf vum Dag nach kinnt brauchen, eng dréchen Toilette, nämlech e Konzept, wann ech dat richteg verstan hunn, wat s du selwer entwéckelt hues. Nee, dat dat zwar net. Mir hunn mir hunn e bësse gekuckt, mir hunn Suergen op verschidde Plazen. Also mir sinn an der Infrastruktur ganz gutt. Mir hunn d'Äichwisen hu mer jo och, komplett Infrastruktur, wou mer d'Ofwaasser an alles hunn. Dat gëtt dann entsuergt, dat leeft dann op de Siten an do gëtt et da gekläert. An da ginn et awer och Plazen, wou mer dat net hunn, wou mer kee Kanal hunn a wou mer och net un de Kanal kommen. Wat d'Suerge sinn, Waasser kann een ëmmer erbäibréngen, dat huet Drock. D'Ofwaasser gëtt ëmmer problematesch. Dat muss dann ëmmer erëm eng Kéier gekuckt ginn, datt een dat dann offéiert. An op de Plazen, wou et net geet, do hu mer dann e System, dat sinn Dréchentoiletten. Dat ass am Fong geholl esou, dat muss ee sech virstellen, dat ass eng Toilette a sech, wou a sech dann eng Kéier dann den Urin, dee gëtt gesammelt, dat gesäit een elo do, dat do, dat ass am Fong geholl do, wou et ofgefouert gëtt. An déi huet, dat ass am Fong geholl, Dat Fest an dat Flëssegt leeft zesummen. Dat Fest gëtt eng Kéier no uewen ofgefouert, dat Flëssegt gëtt no ënnen ofgefouert, dat gëtt gesammelt. Dat Feststoffer, déi kommen hannendrun an esou eng kleng Cuve an do sinn da kleng Wiermercher, déi dat dann zersetzen an dat gëtt dann duerno Kompost. Den Urin, deen een offéiert, dat ass am Fong geholl, dee sammele mir an do kéint ee sech dann och duerno nach virstellen, datt een deen duerno eng Kéier verwäert an als Dünger hëlt, wëll en huet vill Stéckstoff, et si Phosphater dran an esou. An dat doten ass e System, dee mer elo fonnt hunn, dee fir mech am beschten ass. Mir hunn déi doten Toilette elo fir d'Luga installéiert gehat. Mir haten awer och schonn eng stoen, déi hu mer an de Jardins communautaires stoe gehat. Dat ass de selwechte System, e bësse méi kleng. An dann hu mer am Fong den Ursprong am Fong geholl do, dat war am Fong geholl d'Nationalparken, iwwerall wou se dat net kënne maachen, do haten se dann esou e Lach, wou dat dann dragefall ass, wou dat dann, wou een duerno Seemill oder esou Saachen drop gemaach huet. An dat huet dann ëmmer gericht. Hei ass de. Ah jo, dat wollt ech grad froen. Et huet een d'Ventilatioun gesicht, dat hei richt net. Voilà, hei richt et net. Huet een e permanenten Ënnerdrock do dranner. An dat heescht, alleguerten d'Geréch, déi ginn no uewen ofgezunn. Wat an, kënnt een eran, et richt een, et ass, et ass ganz agreabel, ne? Voilà. Hutt Der dat patentéiere gelooss? Also den Här, deen dat entwéckelt huet, deen huet dat patentéiere gelooss, sécherlech. Et kënnt aus dem Frankräich. Am Frankräich stinn deeër ganz vill. Et steet esouguer eng Uewe beim Mont Blanc op der Aiguille du Midi an dat fonctionnéiert do tiptop. Déi Wiermercher, déi fillen sech do och wuel. En huet déi extra erugeziicht, also dat sinn elo net déi, déi mir hunn. Also méi nohalteg geet et jo bal net, also och ouni Solarzellen. Et ass guer keng zousätzlech Energie, déi gebraucht gëtt. Nee, absolut, absolut guer net. Et huet een um Bild huet een elo nach eng Kéier vläicht gesinn, do sinn esou kleng Lichtschächt mat opakem Glas dran. Dat heescht, da ass eng natierlech Lut do dranner an Den Toilette a sech, do gesäit een och net wou dat eroffält, dat ass däischter. An dann dat eenzegt wat ee muss maachen, dass een duerno, nodeems dass ee seng Besoine gemat huet, ass een e bësse gefuerdert, muss ee 5 mol op d'Pedal drécken, fir datt dat no hanne kann Maja, ofgefouert bësse ginn. Sport nom Exercice kann och näischt schueden. Wa lo anerer interesséiert sinn un där dréchen Toilette, ass dat elo eng Exklusivitéit Ettelbréck oder kann een déi och Nee, lounen oder déi kréien? kann een lounen, gëtt et och. Da sti se op engem Won, dat hunn ech am Frankräich gesinn. Dat ass dann esou e Ladewon, wou se dann drop stinn. Do stinn der dann an der Rei, kann een d'Träppercher eropgoen an dann stinn der am Land, zu Steesel stinn der, zu Biissen steet eng, Dikrech huet natierlech och eng an et ass eng lëtzebuergesch Firma, déi dat vertrëtt. Super, du stees hei fir d'Gemeng Ettelbréck an ech mengen, Dir hutt deen nohaltege Gedanken an Ärer ADN, dat gehéiert fest derzou. Jo, dat, dat hu mir sécherlech. Also, et ass eng flott Geschicht an, wéi gesot, Wat een nach vläicht ka soen, déi, dat de Kompost, deen hannen ass, dat, dat gëtt wierklech zersat an dat ass, kann ee relativ laang, kënnt een dräi, véier Joer, ier een e richteg muss eidel maachen, muss een ëmmer hannendra kucke goen an dann, voilà. D'Wiermercher man hir Aarbecht, den Urin, dee maache mer nach keen Dünger draus, mee dat kënnt vläicht och nach eng Kéier. Super, an déi ass natierlech fir Mënsche geduecht, déi do, mer hunn de Komp gesinn, dat ass méi schwiereg fir d'Déieren, wier vläicht och eng Kéier e Plang. Bon, dat muss ee kucken. De Moment, wat ee ka soen, dee sammele mer nach ëmmer an. Mir hunn vill Tuten hei an Ettelbréck fir dann am Fong geholl fir d'Déieren, d'Hënn an esou. Bon, dat, ech denken och, et sinn och Projeten ënnerwee, wou am Fong geholl mat der Gülle an esou, wou, wat ee mat de Saachen do ka maachen, mat der Mëscht vun den Déieren.